Hola chicos, acá estamos en otro video y hoy voy a estar intentando hacer slime. Lo que necesitamos es agua, sal y plasticola. Primero en un vaso echamos agua normal. Primero en realidad ponemos plasticola. Una hora después ahora sí ponemos agua. No mucho. Ahora lo revolvemos. Ahora esto lo dejamos a un lado. Ahora necesitamos otro vasito o lo que usen. Ahí ponemos agua caliente y sal.
Pero bueno. Lo revolvemos bien hasta que tu taza se junte con el agua. Después el agua con el plástico lo unimos la echamos en el agua con sal, al agua caliente con sal. Y lo revolvemos un poquito, no mucho. Ahora tenemos que dejar reposar. Mira cómo se está haciendo. Se supone que ese es el eslam. Recuerden activar la campanita. Una vez que haya pasado unos minutitos, un minuto lo agarramos. Se va hasta el agua y le ponemos en el recipiente que habíamos usado antes, pero solo que secar el agua.
objeto. Espero que les haya gustado. Denle like, suscríbanse, compartan, comenten.